kodwa umoya oyingcwele andikhumbuze ezazinto zaseqalekeni ezandenza ezandibangela ndithi ewe athi kukho ezazinto kwezazinto eluphungula nje kanti bawo oyingcwele bawo onamandla onke egameni lenkosi yethu Yesu Kristu usweni bakho emveni kwemini nezithoma Thixo wethu oyingcwele ndiyavuma akekho sozabekho enjinokumlinganisa nawe Thixo wabuza izinto zonke Thixo wethu ngamandla mala babosaya kuzangathabi yamamandela unekhe setheli yababayama ujena nangangalatha yelo falanda unebebebe saya katalithainda ijinene nana nindeni yababoye theater emveni kwemini zuliseka moya oyingcwele owehla uthenjela izulu uzohlala nathi uzoba ngumfundisi ndiyathoba ezinyaweni zakho ngelixesha have your way among us in the name of Jesus amen hallelujah ngicela sichile iBhayibheli zethu kwincwadi kwabase-Efesi chapter 4 ngenxa yexesha endinalo ndizafunda nje ivesi ezimbalwa verse 7 ke elowo kuthi wababalwa ngokomlinganiso chapter 4 ngokomlinganiso wokupha kukaKristu ungoko athi enyuke waya enyangweni wathimba intimbo wabapha izipho abantu verse 9 oko ke kuthi wenyuka kuyintoni na kungekwakuthi wehla nokuhla kuqala waya kwezona zisezantsi ndawo zomhlaba owehlayo ikwangulowo wenyukayo waya ngaphezulu kwawo onke amazulu ukuze azalise zonke izinto waza kwayena wabapha abanye ukuba babe ngabapostoli abanye babe ngabaprofeti abanye babe ngabashumayeli bendaba ezilungileyo abanye babe ngabalusi nabafundisi ukuze abangcwele basungekiselwe umsebenzi wolungiselelo ukwakhiwa ke komzimba kaKristu side thina sonke sifike kubo ubunye benkolo nobokumazi okuzeleyo unyana kaThixo ebudodeni obupheleleyo emlinganisweni wobukhulu bokuzala kukaKristu ukuze singabi sabazintsana silatyuzwa siphethethwa ngumoya wonke wemfundiso ngokunyanga kwabantu ngobuqhetseba obusemaqhingeni olahlekiso sithi ke sinyanisekile eluthandweni sikhulele ngendawo zonke kuye lo uyinhloko uKristu ekuphuma kuye ukuthi umzimba wonke uhlangane kakuhle ubandakanywe ngako konke ukuxhomekelana kwamalungu okuluncedo okusebenza ngomlinganiselo wendawo zonke ngazinye ukhulise umzimba use ekuzakheni ngothando haleluya uPaulos umpostile kaYesu Kristu ngokokuthanda kukaThixo ubhalela abangcwele abase-Efese abakholwayo kuKristu uYesu ngumpostile uPaulos
xa umva pha kuverse 1 kulo chapter 4 uthi ndiyanivuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini usentolongweni eRoma ngexesha ebhala lencwadi unemfihlelo ayityhilayo ayiveza that ungumbanjwa wasenkosini. If I was not a prisoner of the Lord, bengekho mntu bezawukwazi ukundibamba. Bandibambile, bandivalela kule ntolongo ngoba sele ndibanjiwe. Yiyo inkosi, ndingumbanjwa wenkosi. Now kule ncwadi yakhe yabase-Efese uveza into ethi pha. Izinto zonke uThixo ezisemazulwini nezisemhlabeni uzihlanganisele kuye uKristu. Haleluya. Uthi kuye uKristu ngazo indaba ezilungileyo. Inhlanga zabelana zizindlalifa kunye namayuda ngoba ngexesha kukho uchithwathwano ngoba kukho ulwazi lento yoba usindiso luphuma kumayuda luze kumayuda lelamayuda naw uveza imfihlelo awayityhilelwa nguThixo ukuba iintlanga ezi zizindlalifa ndawonye namayuda. Haleluya, kuye uKristu. Haleluya. Uthi kuye uKristu sabelana ngomzimba omnye. Sisamzimbeni umnye, singumzimba omnye. Kuye uKristu sabelana ngedinga. Yaye obobunye busetyenzwa ngumoya oyingcwele ukhuliswa ngamagosa ebandla. Athi kuchapter 2 anisengabo abasemzini, ningabo amakhaya, ningabendlu kaThixo, nakhelwe nani phezu kwelitye lesiseko sabapostili nabaprofeti. Uthi uKristu Yesu ngokwakhe nguye ilitye lesiseko. Uthi nani niyakhiwa ukuze nakheke nibe yindlu eyo yomoya ahlala kuyo uThixo. Athi kuchapter 3 mna Paul ndilolu hlobo lompostile ngokukaThixo, ngentando kaThixo ndingumpostile kaKristu Yesu ukuze ndityhile imfihlelo eyayifihlwe kwasephakadini. Iintlanga ezi azisindiswanga ngoba amayuda emrejectile, zisindiswa ngenxa yento yoba ikhona imfihlelo eyayifihlwe nguThixo kwasephakadini. Now uThixo has entrusted me to reveal that mystery. That inhlanga from the beginning ephakadeni into ibingatshilwanga kubantu abebekho kwizizukulwana esibesikhona ngaphambili. Namhlanje uThixo lemfihlelo uyitshila kubapostile bakhe abangcwele nabaprofeti bakhe. Imfihlelo etshilwa kubapostile abangcwele. Once the Bible says kubapostile abangcwele ithi loo nto bakhona abangengcwele. Kukho izinto uThixo azitshila only kubapostile abangcwele. Yes, bakhona abapostile, but uThixo unemfihlo zakhe azifihle kwasephakadeni, angazitshili nje noba kubuye nawuphina umpostile
Uzijila kubapostile bakhe abangcwele nabaprofeti bakhe. Ngoba bakhona abaprofeti ayingengabo abakhe. Oh hallelujah. Oh Jesus. Uthi the highest rank in heaven, angelic authorities, powers, they are waiting. Kukwimfihlelo aziyazi nayo lemfihlelo. Uthi kuthembibandla that knows angelic principalities, powers, they will be taught, or it will be revealed the manifold wisdom of God by these holy apostles and prophets. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Elibandla lase-Efese abhalela lona uPawulos phofu ke ilibandla lavuswa nguye owahamba waya kwi-Asiya encinci wokushumayela khona uYesu. Hallelujah. Wazalwa yintombi uMaria ekhawulwa nguMoya Oyingcwele. Hallelujah. Ufike emhlabeni wazalisekisa wonke umthetho kaMoses ubuwophulwe ngabantwana baka-Israyeli. Wazalisekisa iziprofeti ezathethwa ngabaprofeti. He even went enhlango. Hallelujah. Wathathwa umoya wosiwa enhlango so that ayoti rectify umonakalo wenzeke enhlango. Abantu bewunikiwe umthetho kaThixo. That is why whenever Satan esithi athi kubhalike, because that day it was the day for him to fulfill the law of his father. Oh Jesus. Simva kuYesu kwisishilelo chapter 2 kumabandla sixhenxe wabhalelayo. Ibandla lokuqala alibhalelayo is the same church. Ese-Efes uthi isithunywa sebandla ese-Efes sibhalele uthi, ndiyawazi umsebenzi wakho, ndiyakwazi ukubulaleka kwakho, ndiyawazi umonde wakho, ndiyakwazi nento yoba akukwazi ubathwala banobubi, ndiyayazi into yoba ubaqikidile nabo ebebesithi bangabapostile bengengabo, wabafumanisa bengamakhosi. Ngoba libandla elifundiswe kakuhle nguPaul ngezibabalo zikaKristu. Hallelujah. Oh Jesus. Oh Baba. Sendizohlala phansi. Sendizohlala phansi. Oh Jesus. Sendizohlala phansi. Uthi ke ngoku kulo chapter 7 eyona nto ayigcinisayo kule ncwadi ubunye. Unity. Uthi uKristu we are one. uKristu sintomnye. uKristu usabelana ngezinto zonke. Uthi after kengoku ebaxhelela into yobana ndiyanivuselela ukuba lihambe ngoku lifanele ubizo elibizwe ngalo. Jesus ndikhawulezile ke ixesha nalo. Verse 7 uthi ke elowo uthi wababalwa ngokomlinganiso wokupha kukaKristu. Each one of us is given grace, but in different ways, in the measure of Christ. nguKristu uqobo ngoku
sathethi ngegrace le ubawo asinike yona ngoYesu ukuba ihlabathi lonke lisindiswe. Now ngabazalwane aba basindisiwe. Now uKristu unikezela izibabalo. He gives them grace, but in different measures. uKristu ngokwakhe. Different doses of grace. He freely gives them, not because they deserve it. He freely gives them in measures ezahlukeneyo, not ngoba lo wenze kakhulu kunalona, ngokuthanda kwakhe, ngokwemeasurement yakhe. Uthi siphiwe zonke izibabalo but asiphiwanga ngokulinganayo. Ngoba uKristu umnike ngokomlinganiselo wakhe yena Kristu. Hallelujah. Uthi kungoko athi enyuke waya enyangweni wathimba intimbo wabapha izipho abantu. Oko ke ukuthi wenyuka kuyintoni na kungekwakuthi wehla nokuhla kuqala waya kwezona zisezantsi indawo. Kukuthini okukuthi wenyuka wabheka enyangweni wathimba khona intimbo? Singaqalanga kule ndawo baphambi banyuki aye kwezona ziphezulu indawo, wehla waya kwezona zisezantsi. Athi uPetros xa ichaza kuchapter 3 verse 18 athi ebulewe ngokwasenyameni kodwa kumoya edliswe ubomi. Uthe ekumoya lowo wehla wabheka kwezisezantsi indawo wayoshumayela kwimiphefumlo eyayingeva ngexesha likaNoah. Hallelujah. Xa ewugqiba lo msebenzi ithi iBhayibhile yena lowo wehlayo waya kwezona zisezantsi indawo wenyuka. Verse 10. Owehlayo ikwangulowo wenyukayo waya ngaphezu kwawo onke amazulu ukuze azalise izinto zonke. Akanyuka waya emazulwini uthiwa wadlula onke amazulu waya ngaphezu kwawo onke amazulu. Apeside wathimba intimbo. He led the captivity captive. He came with them. They were there. His train of defeated one. Uthiwa buya nabe bahuqa bathimbi bangabathinjwa enyuke wabheka enyangweni. Because into yenzekayo wena sihla ebuya umoya ngomzimba ejinga emqamlezweni wehla ekumoya wabheka kwesezantsi indawo bangaba ayovuleka imiphefumlo uqale kwi-dungeon ongena khona wathi let waza nesiciko wabavulela washumayela kuloo miphefumlo ngoba kuthiwa kanti imiphefumlo edisobedient usathana une-prison yawo. The Bible says they were in prison because they were disobedient to God. Oh,
ukuthi kwakunguThixo onenceba abazange bayazinyaniso zange bayishunye Yesu wayobanika ithuba wawushumayela kubona kuwo ubona. Hallelujah. Engathi ndiyabona ke ngokenyangweni when uSathane ne-principalities ne-powers bedensa noma ngasikhathi isithixo noma ngayivulela lo miphefumulo kodwa the record yamatyala ikuthi. Oh hallelujah. Kwafuna makanyuke aye kwazona ziphezulu indawo ayofoyisana ne-principalities and powers ayabazoyisa abuye phethuloyiso yolonto simva kwincwadi yamaManase chapter 2 verse 14 ithi ewucimile umbhalo awalana nathi wawususa nakamisa ayimelene nathi wayisusa ngokuthi ayithi take out of the way and nail it in the cross. Ebagunyule. Oh Jesus. Oh hallelujah. Because uSathane akaqini. Bedensa besithi incwadi kuthi yamatyala. Amatyala abincwadi kuthi ngoba bathebe mazi uThixo ebakhuphile eyiphutha wenza izimanga nemimanganiso bayibona kodwa bangena kwi-blood covenant kunye nabanye oThixo. Uyabona uhlobo lesono se-covenant uSathane uyasibhala and simnike illegal right against you. Ayonala into yomabenze i-blood covenant kunye noThixo basemzini bangena kwi-covenant ye-sexual immorality ngoba bathatha intombi zabo nonyana babo babandisela kwalunye uhlanga oluThixo alungalumbi abanena ukwenza njalo bangena kwi-covenant ye-sexual perversion apha mankazana ekhankana amadoda khaluka amadoda bangena kulowo mophusi wabhala uSathane phansi. What as long as I have their record angathi umakhulule kodwa wendisiya kuThixo with the evidence there's nothing he can do. Kwafuna awuqini umbhalo ngelile lakhe igazi wawuqima the legal right, the written code, the decree and its demand. He cleared it. He took it out of the way. He nailed it on the cross. Wayememelela ngabo wayebehlekisa emnqamlezweni bebona uYesu ebulewe ngokwenyama beqimba udefeated abayazi into yayisenzeka spiritual that i-principalities and powers wayebarhuqa bekungcwele waboyisiweyo. He made a show of them. He made a public spectacle. Ehlekisa ngabo osanananda ngelethe nyama. That is why the devil engafuni simazi uChrist efuna sihlale kuYesu waseNazaretha. The one that they think that they have defeated him, the one that they think that he belongs to Joseph and Mary, but Christ is the Son of the living God.
kwayena wabapha esabe ugqibile lo msebenzi. Oh Jesus. Oh baba. Hallelujah. Ndifena umuntu ikhona into ethilwa who amplified ulanamthi kabula verse 11. Khona into ethilwa oh Jesus. Oh my God. Hallelujah. Elufundelo wakhe. You who amplified. Yeah, amplified. La verse 11. Ikhona into ayichilayo. Engachilwayo ile yesixhosa. Ithi waza kwayena wabapha abanye kuba babe ngabapostoli. Difundele nje. Verse number 11. And his gifts to the church were varied, and he himself appointed some as apostles, special messengers, representatives, some as prophets. From verse number 11. Yes. Verse number 11 reads, and his gifts to the church were varied. Yes. And he himself appointed some as apostles. He himself. Yes, ma'am. Izipho zakhe zazizinhlobo ngenhlobo. Inhlobo ezahlukeneyo. Yena ngokwakhe. He himself. Yena ngokwakhe uKristu. He himself waze wabapha. Funda that. Verse number 11. And his gifts to the church were varied, and he himself appointed some as apostles. He himself appointed. He himself appointed. Akavelanga wanikeza. Allah, he appointed. My God. Ngoba uThixo ebashiya. Matthew chapter 28 from verse 19. Wathi hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga nibabhaptizela egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya oyingcwele. Ifundeka ngolo hlobo. Egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya oyingcwele. Ezinhlanga alizenze abafundi ningazibhaptizeli kubhaptizo lukaYohane. Nizibhaptizele egameni loyise egameni lonyana egameni lomoya oyingcwele. Imessage le yenye imini ke leyo. Kodwa phambi zakhona uthe enzani intoni abafundi. Now abapostile benze abafundi kugcwele abafundi left and right. Yonke indawo bashumayele. Now he himself
the disciples, abafundi abenziwe ngabapostoli. Among those disciples he appointed. Oh Jesus. The process of discipleship. Abasekho abafundi kweli lethi xesha. And whenever sekho abafundi, uKristu uzawunika abani ezigidi. That is why ufuna siyazithathela. That is why ufuna siyanikana. Ngoba kweli xesha khona ufuna uba ngumfundi. Akekho umuntu ofuna uba ngumfundi kweli ixesha. Akekho umuntu ofuna uba ngumfundi. And now, because you are in the business, you are not in the business because what was the reason that he gave some, and he gave some. Kungenxa abafuneka kwakhiwe umzimba kaKristu, his church. Now, because you are not in the business of building the church of Christ, you are in the business of building a word ministry. When umona active esefa, umama umjigive, kanti ukusefa, it's a part of discipleship. Right, njayibona igift, but in the process of discipleship. Because sometimes we want to suffer. Sanika, that is why my son says it. Oh Jesus. When I get about them, no one wants to sit down and learn in these days. Is because no one wants to sit down. Akukho ufuna uhlala phansi abe ngumfundi. Kodwa ufuna uhlala phansi abe ngumfundi. Oh Jesus. Ndiyabulela kakhulu kotata abathethe kule ndawo. Bathetha amazwi okusakha. Oh Jesus. Bathetha amazwi okusakha namazwi okusibuyisela ezingqondweni. Because ngamanye amaxesha siba accepted ingqondo zimke. Sinida amadoda kaThixo azakahlatha lapha indasibamba asibuyisa apha. Kuqalwa kule ndawo. Siyayibulela lona ngoba kwexesha khona ufuna uba ngumfundi. Ufuna ukukhompyuthana wakubonisa uba njengoba usazilena mna ndazilena and ndiyazi ukodlula wena. Oh Jesus. Christ himself, he appointed. Yena ngokwakhe uKristu abanye wabapha. Namhlanje siyaphana. Namhlanje siyanikana thina ngokwethu. Oh Jesus. Wambona esefa, wambona kukuzela, ufuna ukumpha. Kanti nawe akakayigqibi process ye-discipleship so that uKristu ngokwakhe azomthi appoint. Oh Jesus. Ongendawo ube eyona nto ibalulekileyo ebandleni. I-process yokuba ngumfundi. Process singxamile kweli xesha singxamile. Uyayazi into yoba even ifunayo xa uyinikwe phambi
kwexesha ukhona umzekeliso wonyana wonafeko owathatha izinto before time. Wathi because unafe okanye rejected the process yokuseva phansi kwetakakhe ajonge imfuyo iphathwa kanjani, impahla iphathwa kanjani, kwenziwa njani, zintoni ejongana nazo, zintoni efuneke likhuselwe kuzo ejonge kutatakhe, wangama wathatha phambi kwexesha. And then he lost everything because ixesha belingekazaliseki. Ixesha selethina utata bethetha kwathi ayivaleleki. When lifulfilled ixesha lentoba udiscipled ngoku ufuneke appointiwe phaa wena usamvalela, ayizukwazi uvaleleka when Christ himself appointed. Oh Jesus. Uzinikezelani ezi zipho ukuze abangcwele. Oh Jesus. This grace is for the saints. Ngoba abangcwele kukhona level efuneke bamuvele kuyo. Hallelujah. Yilona babesebethethe ngayo. Because when sekukhutshwe le teamwork, the apostles, the prophets, evangelists, pastors and teachers, kukhutshwe teamwork to equip the saints. Kulungiselela ngokukwakhiwa is no longer word ministry, is no longer living rock ukubuildwa the body of Christ. Yolenda kungazoba kontraki ukuba ngegift yakhe ayokuseva phaya. But it's no longer about the denomination, it's about the church of Christ. Oh Jesus. Oh yes, Lord. And when le gift uyinikwe nguye uChrist, this gift is for ministering. Into yokuqala le gift it ministers to you. Minister. Appointiwe wayinikwa this gift. Now this gift for you ukuze operate kakuhle kuyo, you must allow this gift to minister unto you. And when the ministering of the gift is complete in your life, you are able to minister into the saints, helping them to attain up to be fully Christ. I'm fully formed in them. Ngoba ngumsebenzi wale gift ephuma kuChrist, iphethe uChrist. Kutho umsebenzi wami kulungiswa abangcwele, kwenziwa umsebenzi wokwenza ready abangcwele ukuze bathi come to this finite purpose of God, yokuba kwakhiwe umzimba kaKristu ukuze sifikelele ebunyeni benkolo, bokuba simazi kakuhle unyana kaThixo. Namhlanje ibandla akaziwa unyana kaThixo, kwaziwa uYesu waseNazaretha, the son of Joseph and Mary.
ungena kule ndima yokwazi uKristu when you are discipled. Yes, lifa ixesha likaYesu laseNazareth, but ubufundi obubukungenisa kuKristu so that abe fully formed in you. Ufikelele kule ndawo kwincwadi yamaFilipi athi uPaul is no longer me living. That is why uthi sokusithi ngumpostile kodwa kuvele wena. Angaveli uKristu. So sithi uyaye prophet kuvele wena. Uprofet into zakho, uprofet ukuthanda kwakho, ngoba you are not aligned with the Spirit of Christ that is in you. Wena ebuya ezokulilanda afuna awufika likulo because une intentions ngoba enikezela ezi gift. It is for the ministry to prepare or to equip God's people that they should do the work of the ministering towards the building up the body of Christ. Namhlanje sisenomona ngoba we are busy building our church. Oh Jesus. Oh Jesus. Come on, preacher, come on. Oh Jesus. Yenye indawo lena komnye umsebenzi okwenye level lowenziwa zezi gift. And yet kudwele abaphostile abaprofeti yobuma kwi-teachers awukabonakali. Kodwa ngale mini siyambulela uThixo ngale grace. Siyambulela uThixo ngale grace. Ngathi ngizawuyeka ndingayigqibanga. Bendicela ndizawuya kuverse 12. Yeah, mom. And 13. Yeah, mom. Kaloku ndithobele bebesethilo dada bathi ndi-under i-authority of my son. Ngoba ndisendlini akhe ndicela ke ufundelwa ke uverse 12 ngoku. Ndicela ufundelwa uverse 12. Ndifundele noba kuseBhayibhileni yesiXhosa yena kho ngizithe. Ufundele usinyana. For the equipping of the saints, for the work of the ministry, Okay. for the edifying of the body of Christ. 13, till we all come to the unity of faith, of the faith, and of the knowledge of the Son of God, to be a perfect man, to the measure of the stature. That's ezi gift kunini zikhona. Kunini ezi gift zikhona. But ibandla likafikeleli alikawuqalisi in fact lo msebenzi. Awukaqalo asikho nasenyeleni. Abekho ayandikopa yana. Abekho nasenyeleni abake abangabapostile nabaprofeti. Ababikho nasenyeleni ngoba kuthiwa wena lo msebenzi wenzekile wafezeka. Inkolo yethu izawubanye. Ulwazi lethu luzawuba lunye. Sizakumazi ukuba unguye uKristu, unyana kaThixo ophilileyo.
sizawuyazi ukuba eyona nto kufuneka ibonakele kuthi ayiyo kawa yam kodwa nguKristu qho. Cela ufundela kweyesixhosa ke mhlale phansi. Akekho umuntu sonke siphethe English. Ukuze abangcwele basulungekiselwe umsebenzi wolungiselelo ukwakhiwa ke komzimba kaKristu sibe thina sonke sifike kubo ubunye benkolo. Sivile la ndawo yoba ezi gift zezokwakha umzimba kaKristu. Zezokwakha umzimba kaKristu. But uyifundi ngumpostile ongazaniyo noKristu. Ndizawakha njani umzimba kaKristu? Ndizawenza njani lo msebenzi wolungisa abazalwane ndibazisa kwindawo yokuba kwakheke umzimba kaKristu? Xa mna ndingamazi uKristu, xa mna ndingekho kuye uKristu. Qhubezela mama, ngihlale phansi. Sibe thina sonke sifike kubo ubunye benkolo nobokumazi okuzeleyo unyana kaThixo. Simazi ngokuphelele ikhona imesha ekufuneka simaze ngayo. Ikhona imesha ekufuneka simaze ngayo. Iphi le mesha mama? Ebudodeni obupheleleyo, emlinganisweni wobukhulu bokuzala kukaKristu. Ebudodeni obupheleleyo. Obubudoda bupheleleyo bungumlinganiselo, buyimesha yokuzala kukaKristu. Qhubezela mama. Ukuze singabi sabazinzana, silatyuzwa, siphetshethwa ngumoya wonke wemfundiso, ngokunyanga Oh Jesus. ngokuqhetseba okusemaqhingeni. Asisindanga ke kuyo yonke lanto. We are in that trap yoba sibe sebuqhetsebeni, sithoswe left and right ngamaqhinga abantu benamazwi amnandi, benamazwi alalanisayo, benamazwi angathi nguye uKristu, ngoba singamazanga, ngoba singandelanga kuye, silwatyuzeliswa, silahlekiswa, silahlekelwa yinto yonke, sinika ama-devil worship. Because besatshilo uSon apho what is only the Holy Spirit okwazi ukwahlula. Umoya oyingcwele okwazi ukwahlula. Oh Jesus. And awusoze ke umazi umoya ukwazi umva umoya oyingcwele ungamazi uKristu. Oh Jesus. Ngoba uRomans chapter 8 verse 9 uthi uba unaye umoya kaKristu kuwe akunguye okaKristu. If umoya kaKristu awukho kuwe awunguye okaKristu. Oh Jesus. Xa sendihlala phansi ikhona nje umoya ingcwele into ayidropayo in my spirit that ndishiyile when bendikulaa ndawo ethetha ngento yoba kwafuneka uba anyuke aye kwezona abheke enyangweni awadlule onke amazulu esiya kwi-Prince of Air. Utsho chapter 2 uthi the devil is a prince of air. Yaya ama-disobedient ba-under his spirit. Utsho wanyuka ke waya kubo
wayokuthi wokuthimba intimba waboyisa waqima umbhalo owawusalana nabo bendizichazile ke ezanto bezibhaliwe i-blood covenant abazenza nabanye uThixo i-sexual covenant abazenza nentombi nonyana bezilihlanga i-sexual covenant i-perversion abangena kuzo. So that is why namhlanje if uthe uyazile inyaniso usindisiwe ungumntwana kaThixo wangena kwi-sexual sin apho u1 Corinthians chapter 6 verse 19 othi anazi naba imizimba yenu iyithempile kaMoya Oyingcwele. Ithi kwivesi engenhle anazi uba umzimbanye nenkosi lowo owona nge-sexual immorality wona uThixo and defile his own body because there's a covenant eyenzekayo spiritual in that bed of adultery or fornication. There's an exchange eyenzekayo spiritual. Now ukudanene ukona kwakho ngoba xa uyazi inyaniso isazela sakho bakho amaxesha sikhokonxeke. Now isazela sakho sikhokonxekile uliqalile uxolo wabuyela kuThixo but ufumanisa into yoba ilife yakho spiritually is no longer the same. Whenever you want to press ubekulanda ukuya before wone awukwazi ufikelela. Why ungafikeleli? Ngoba irecord ubhalile usathane laxesha wena ungathi uyangena aye phambi koThixo, especially when ixesha sikulo sifotana nefoto senze nevideo. So usathana une evidence ekhoto ufika dlala ivideo phambi koThixo ufika abonakalisa ifoto zakubala xesha you are naked, you are deep kwizinto ezimasikisi. Ungakhululeka kanjani? Uqalile uqala uxolelwe kodwa ungakhululeka kanjani uphinde ubuyele back kwindawo yakho? Kufuneka uthathe uColossians chapter 14 uthi xa uthandaza wawubona ingathi kuyavaleka kuvule kuthe uqibile umbhalo ngelo xesha spiritually uyawulanda na-evidence esandleni saSathane uyicima ngegazi likaYesu, and when it is blotted out by the blood of Jesus it cannot be traced. Ayikwazi uphinde ifumaneke. Uthi ndithatha konke esandleni sikaSathane, ndithatha ilife yam back, ndithatha ilife ngoba Thixo kundibizelanga ekungcoleni, undibizele ekungcwaliseni. Angeke ndiphile kwentlanga ezibingazana noThixo eziphila ebuhenyisweni nasezinkalukweni. uThixo wam undibizele ebungcweleni. I blot out by the blood of Jesus everything that the devil has written and every decree and demand. Jesus Christ has taken it out of the way and nailed it out in the cross. You need to be. You need, that is a prayer of deliverance. Uyamthanda uThixo but ukhohlwe yi-written code, yi-record yetyala ekuSathane emane siya ngayo kuThixo ngawe. Athi ungalibali zimfihlo ezofuneka ibandla lizazi so that singabizi izisulu zongendawo, so that sikwazi ukuba kwindawo apha uKristu
so that uzophila impilo yobuKristu. Yo. Ubusana azothatha indawo yakhe. Oh, shalala babose. Asikhobeleni uThixo izinto zakhe.